Það sem ég ætla að gera að fara aðeins yfir þessa nýju námskrá sem var verið að taka í notkun núna á haustum 2017. En til þess að ég geti gert grein fyrir svolítið munurum á gömlu námskráni og það sem að var verið að breyta núna, þá þarf ég að fara pínulítið yfir hvernig gamla námskráin var í rauninni byggð upp. Eldri námskrárnar sem að er búið að kenna eftir síðan í mars 2008 kennar í rauninni notum í mars 2008 þá var fyrst fara að kenna eftir þeim en þær voru tilbúnar í november 2007 og var að ræða tvær námskrár sem að Fræðslumiðstöð atvinnulífsins gaf út. Það var tónarnámskeið 1 og svo tónarnámskeið 2 og það sem að lá til grundvallar var gríðarlega mikil þarfagreining og einnig var skoðið eldri tónarnámskeið sem voru hvort sig 40 kennslustundir og síðan var svolítið skoðað það efni sem að gamli félagsmálaskólinn var að bjóða upp á hérna í Ölfusborgum í den. Nú, námskrárnar voru tilbúin eins og ég sagði í nóvember 2007 en það var ekki fara að kenna eftir þeim fyrir en í mars 2008. Það sem að breyttist í rauninni og var það jákvæða við þetta var að allt námið var samrætt á milli allra félaga innan aðildarfélaga ASÍ og BSRB. Og það gerði það verkum að þó svo að einhver dytti út og gæti ekki klára það námskeið sem var að bjóða upp á, misti einn dag vegna veikinda eða eitthvað annað, þá gat hann stokkið inn í hjá öðru félagi og klárað. Svona litu námskrárnar út, þar að segja, tónama námskeið 1 var 81 kennslustund. Það voru í rauninni fullar tvær vikur, hefði það verið kett í einu beitt, bara í einu lagi. Og það gaf auga leið að það myndi aldrei ganga, það nógu erfitt að fá leiði fyrir túnamenn til þess að fara námskeið sem stendur þrjá daga, hvað þá viku og svo hálfa mánuð. Nú það var tekið á það ráð að skipta í rauninni náminu niður í þrep og var túnamenn námskeiði 1 skipt niður í 4 þrep. Sem að skiptist ýmist niður á 3 daga eða 2 daga. Einnig gerðu sum félög að búta það ennþá frekar niður eða færa á milli námsnámsnættu og það var bara allt í lagi. Nú, námið var met í alltaf 6 eininga í framhaldsskóla og fór það náttúrulega eftir hvaða skóla var að ræða og var misjant hvað skólar voru með. Nú vegna þess að þetta eru viðurkenndar námsleiðir samkvæmt mennta- og menningarmálaráðuneytinu þá var það að vera mætingaskylda. Þess vegna breyttist skráning, það var að fylla út mætingalista mjög nákvæmlega og viðurkenningaskjöl afhend eða póstsend síðar. Nú tónaðamanna námskeið 2 var örlítið styttra, 61 kennslustund og það skiptist niður í 3 þrep og það var líka einmist 3 eða 2 dagar. Nú það var metið alltaf 5 eininga og mætingar skilda sömuleiðis á námskeiði 2. Nú námsþættirni sem að voru kjarnagreina tónama námskeiðs 1, kynning, það er það sem að var alltaf gert í upphafi, það var að kynna námið hvernig það skiptist og hvernig það var í skipulagt. Nú túnamaður starf og staða var 16 kennslustundur og hlut af því var þjóðfélagið og vinnumarkaðurinn. Nú starfsemi stéttafélagsins og kjarasamningar, þarna var gert ráð fyrir að félagin sjálf væri með þennan námsþátt og kynntu sína starfsemi, réttindi félagsmanna og færu ofan í kjarasamninga. Nú samskipt á vinnustað var mjög stór þáttur og er reyndar enn innan námskraunar
hins vegar það sem að breyttist í staðinn fyrir að vera með samskipti á vinnustað 1 og 8 kennslustundur svo farið dýpra að með í umsögnum trúnaðamanna var ákall á sjálfstyrkingu gegnum gangandi þannig að við þróuðum þennan námsþátt mjög fljótlega seinni hlutan að vera með sjálfstyrkingu og hefur það skila sig mjög vel til trúnaðamanna og þeir hafa fengið mikið út úr því þeim námsþættu og því var ákveð að hafa hann áfram inni. Nú hagfræðin var 8 kennslustundir, vinnuréttur 8 kennslustundir, launasælar og launaútreikningar 4 kennslustundir sem okkur fannst mjög stutt, þetta var allt og stutt og tími, þannig að það var fljótlega tekin ákvörðunum að minnka hlut hagfræðinar og færa 4 kennslustundir yfir í launasæla og launaútreikningar. Nú síðan gátu félög valið 8 kennslustundir í valgrein og mjög oft var einelt á vinnustað á sem fleirum tekið sem valgrein. Nú samantekt og mat á námslið var gert ráð fyrir að veru 4 kennslustundir. Nú trúnaðar námskeið 2, það var kynning sem við leiði sem kennslustund. Nú samningatæknin var í námskeiði 2, skipulegð vinnubröð þar sem að fara í ýmsa leiðir fyrir trúnaðarmanninn að skipuleggja sig og þá að fara líka í svolítið samtalstækni. Nú vinnu eftirlit og vinnu vernd við færðum þennan námsstátti vorum að breyta af þessu en þá færðum við að neila úr trúnum að námski 2 í 1 á sín tíma vegna þess að okkur fannst vinnu eftirlit og vinnu vendin vera allt og aftarlega í náminu líka með tilliti til þess að miða við þann fjölda trúnamanna sem fari gegnum námið þá er okkar reynsla af þeim fjölda sem að tekur námskeið 1 þá er ekki nema 5% sem skila sér inn á námskeið 2. Nú samtalstækn og íhlutun var þriðji hlutin að maður að segja samskiptunum. Þarna var farið dýpra í samskiptu og þarna var líka tekin fyrir meðvirkni. Hvernig trúnamenn þurft að gæta sín að vera ekki meðvirkir inn á vinnustað þegar að vandamál ber upp á. Hluti af þessu fléttast inn í samskipti á vinnustað í dag. Nú kynningar náms og starfskráðgjöf voru 8 kennslustundir, nú færnum upp á talsmannsins, 12 kennslustundir. Við vorum reynda farin að stytta aðeins þennan námsþátt því að þegar að námskráni gerð var 12 færni, bara fólks almennt miklu lakari. Og góður tími af þessu námstætti fór að losa trúnaðamenn í bara vinna í 12. Nú þarna var gert ráð fyrir líka 8 kennslustundum í valgrein og samantekt á námi og námsleið þá 4 kennslustundir. Nú valgreinarnar, þetta eru þær valgreinar sem að voru til boða sem að félög gátu valið. Og má þar nefna til dæmis einelt á vinnustað var orðið í rauninni fastur liður í bara námskráni kjarnanum og eins tryggingapíramíðin. Það er að segja það er trygginga sem við fáum í gegnum kjarasamninga, almanna tryggingakerfið og lífeyrissjóðakerfið. Þetta var eiginlega orðið eins þegar kjarnagreina sem voru komna bara inn í námið. Nú þarna er rökfræð og áróður, verðlags eftirlit tilgangur og þróun, starfslok, hlutverk trúnaðarmanna, tryggingapíramítin, hnattvæðing, erlendi starfsmenn, faglegt mat, launavitöl og starfsmannavitöl, túlkun talna 1 og 2, stjórnunastílar og leiðtogar, kynjaheimar, fjölmenning og svo náttúrulega einhelt á vinnustaf, fyrirtækja samningar, túlkun talna 1 og svo námskvartning á vinnustaf sem að var farið að kenna inn í trúnaðarmanna námskeið 2 sem bara föstum lið. Nú, svona var skiptingin eftir róteringu aðeins og endurskoðun á námsgreinunum innan námsins. Eins og sjáu dagur 1 og 2 þetta er í raunin trúnaðarmanna starfans og staða og þjóðfélagi og vinnumarkaðurinn í rauninni
heyrði undir þann námstátt þarf að vera að fara í verkalýðshreyfinguna og stéttafélögin, hvernig þau vinna og vinnumarkaðin almennt, hvernig hann skiptist og síðan starf trúnaðarmannsins á hverju byggist og hvernig þeir eiga taka á málum og vinna af málum sína samstarfsmanna. Nú samskiptin og vinnustaf, þau voru tekin hérna í fyrstu lótunni. Nú síðan að starfsemi stéttafélagsins einn dagur og svo lestu launasel og launaútreikningar. Það var fært líka framar í töflunni, það var gert, framar í námi, það var gert ráð fyrir því að það væri aftar og með tilliti til skoðunar á því hvað lægi mest á að nýju túna, menn færu með í farteskin út í sitt starf á vettvangi að þá var lestu launaseðla einn af þeim þáttum sem að þótti mikilvægt að færa framar í náminu. Nú, hérna þriðja og fjórða þrepið, þarna sjáum við tryggingapíramítan og svo náttúrulega vinnuréttin sem er mjög mikilvægur. Síðan fléttum við í gegnum reynsluna að flétta virk starfsendurhæfingarsjóð inn í vinnuvendina og ráðgjafar hjá virk hvar sem við erum að kenna á viðkomandi stað kemur inn í vinnuvendar námsþáttin og kynnir starfsemi virk og ráðgjafana. Því mjög mikilvægt að trúna með þekki virk og hafi svolítið auga með sínum samstarfsmönnum sem eiga í langvarandi veikindum. Nú samskipti tvö vinnustæð það er sjálfseflingin. Þarna er lögð áhersla á að efla sjálfan sig, hlúað sjálfum sér í sínu starfi sem trúnamanni og bara sem fulltrúa á vinnustað, gæta síns eigins styrk og bara heilsu. Nú, annar dagurinn í þrepi fjögur þá er að standa upp og tala. Þetta er, eins og við höfum sagt á námskjörnum, þetta er ekki hörð kennsla í ræðumennsku heldur að gefa trúnaðarmönnum innsýn og smá þjálfun í það að standa fyrir máli sínu, standa í pontu, hvers þarf að gæta og ef þeir ætla að flytja málsir, hvernig þau byggja upp sína ræður eða tölur sem að þeir ætla að halda. Nú trúnaðarmannsnámskeið 2, við skýrðum námsþáttinn hagnýta hagfræði trúnaðarmannsins. Við breyttum innihaldi þessa námsþáttar mjög mikið vegna þess að það var allt og mikið farið í sögu hagfræðina sem að nýttist trúnaðarmönnum ekki neitt og gerðum hana praktískari, það er að segja hvernig hagfræðin er nýtt við gerð kjarasamninga og þessar tölur upplýsingar sem að liggja í kringum útreikninga á kaupmætti og krónutöluhækkunum launatapna og þarf að myndi góðum. Það er það, já, en þó við verum að náttúrulega leggja áherslu á það að slökktu á hljóðinu og svo stendur í þessu. Nú, þriði dagurinn þá var farið í einelt á vinnustað. Þetta er námsþáttur sem að mikil áhersla er lögða. Þetta er eilíða vandamál og líka það sem með tilliti til nýra reglugerða frá vinnueftirlitinu og eins áherslu vinnueftirlitsins á andlegum og félagslegum aðbúna á vinnustað þá hefur þessi námsþáttur staðið í rauninni mjög mörgum nær og oft verið kallað eftir honum sem stökum námskeiðstegi eða stökum námsþætti til þess að vera með fyrirlestur og jafnvel inn á vinnustöðum. Og þarna var gert ráð fyrir valgrein og oft var fyrir valmið. Nú, sjötta þrepi þá að fara í samtalstækn og íhlutun, síðan skipul og vinnubráð og svo var kynning á náms- og starfsráki og svo færni mappan sem var lokapunkturinn á námskeiðinu. Þetta er svona yfirferð á gömlu námsgránum. Og við skulum kíkja þá yfir á breytinguna og fara í nýja námskrá. En ég ætla að aðeins að nefna reynsluna sem að lág fyrir eftir að hafa kennt samkvæmt þessa námskrá í liðlega 9 ár.
Það mátti greina mjög mikið áhugaleys á sumum námsþáttunum, sérstaklega sem voru á í trúnum námski 2 og virkilega bara neikvæðar umsagnir eins og til dæmis varandi hagfræðin og fleiri þætti. Það líka það sem við sáum í námskránum og kom skýrt fram í umsögnum að það var mikið endurtekningar innan námsþáttana, það var verið að taka þá fyrir aftur í rauninni. Og líka það sem að var að það voru miklu færri sem luku trúnámanna námskeið 2. Eins og ég sagði, það er alveg hámark 25% trúnámanna sem ljúka námskeiði 1 sem að fara inn á námskeið 2 og jafnvel minna. Það líka eins og ég sagði, það voru mikilvegar greina sem sátu eftir, voru aftarlegi námskráni sem við færðum framalega. Og líka að þetta misvægi á fjölda kennslustunda eftir mikilvægi námsþátta. Þess vegna voru þessar tilfærslur nauðsynlegar innan námskrána. Nú, það sem að líka skilaði sér, það var eins og ég sagði, samræmt námskrá, þannig að námið var markvísara og nemendur áttu auðvitað með að fylgjast með hvað þið voru staddir. Og líka þetta sem við nefndi að geta setið námskeiðin hvað sem er. Og þetta gerði það verkum að fleiri stéttafélög fóru að bjóða upp á námskeið í samvinnu við önnur stéttafélög sem gerði það verkum að félögum voru þá oftar með námskeið að mismunandi hversu oft er kosið eða hversu kostningar er endurnýjuninni hröð. Og þetta gerða verkum að nýju trúnamenn þurft ekki að bíða mjög lengi eftir því að komast á námskeið. Líka hefur blönduninn, það eins og þetta sem dæmi báruna á Selfossi, að það eru 3-4 félög og meðal annars opinber félög, Foss, meðum á námskeiðum og sama hjá Finnbogi hjá Verkvest. Að þá hefur félög opinbera starfsmanna á Vestfjörðum setið með þeim á námskeið sem hefur verið mjög jákvært. Þannig að trúnaðamenn kynnast baráttumálum innan samtakana og yfirleitt er þetta sömu bara málin sem er að berjast fyrir. Líka það að þeim námið er ekki dautt, þetta er metið til eininga og með því að vera viðurkennt að mennt- og menningamál á ráðuneytinu að þá er hægt að nota þetta áfram til frekar náms. Nú handbókin var að hluta til endurskoður árum 2008 og 2009 og uppfærðir hluti kaflana í fjórða kafla en núna er í gangi algjör endurskoðun á handbókinni. Nú helstu gallar, eins og ég sagði, námi þótti allt og langt, mikið var endurtekningar og eins og ég segi, námstættir voru þar inni sem lítill áhugjóðar fyrir. Og líka það sem að þetta hafði ekki fyllt þróun vinnumarkaðarins og svo var handbókin svo til úrelt að stórum hluta. Nú, námskráin, það var lokið við að þróa næ, núna janúar 2017. Það hún er búin að vera í endurskoðun í alveg liðlega 3 ár. Og reyndar tók ansi langan tíma ferlið hjá mennta- og menningamálaráðuneytinu. Þeir tóku sér góðan tíma að yfirfara og viðurkennana og það fékkst núna bara í vor. Nú þetta er einu námslið, þetta er ekki trúnámanámskið 1 og 2, þetta er bara trúnámananám sem er 96 kennslustundir. Eins og ég nefndi áðan, þá var mikið skoða fyrir gallar sem að voru í eldri námskrám. Þannig að þarna voru námsþættir sameinaðir til þess að forðast endurtekningar og líka vægi námsþátta. En í rauninni má segja að það hefur nánast engu verið sleppt þannig að séð. Hérna sjáum við innihald nýju námskrárinnar. Þjóðfélagi og vinnumarkaðurinn er núna 1,5 dagur eða 12 kennslustundir og trúnaðarmaður starfan svo staða 12. Það sem er verið að gera hérna, þannig er búið að flétta inn í rauninni starfsemi stéttafélaga og túlkun kjarasamninga hluta
En ástæðin fyrir því að þetta er sett þarna inn er að hjá sumum félögum þar sem blöndun er þá er ekki hægt að fara í einstaka kjarasamning félaga eins til dæmis hjá BSRB þar sem er fjöldi félaga sem koma saman inn á námskeið að þá er ekki verið að kynna einstaka félög þannig að hluta til mun félagsmáliskólin taka þetta sem þau félög sem hafa verið með heilan dag fyrir sína trúnaðamenn þá styttist þessi námsþættir hvorum sig fjóra kennslustundir og hvortum sig verður bara átta eins og var í gömlu námskáli. Þannig að það breytist í raunin ekki neitt. Nú samskipt og vinnustað eru áfram átta kennslustundir nema þarna er búið að flétta inn í einelti á vinnustað enda eru samskipt á vinnustað og einelt á vinnustað nánast samtvinnað. Nú, túlkun kjarasamninga og hagfræð, það má eiginlega segja að túlkun talna 1 og 2 og hvernig það kemur að kjarasamninga gerð, kemur núna betur inn í hagfræðina, þannig að þetta verður mun hagnýtara en það áður. Nú, lestu launasæl og launa útreikningar verður eftir eins og áður, vinnurétturinn sá sami. Nú, tryggingapíramítin, þarna verður farið betur í lífeyri sjóðuna, þannig að við breyttum nafni námsþáttarins, þannig að þetta heitir almannatryggingar og lífeyri sjóðir. Nú, vinnu eftirlit og vinnu vend verður óbreytt, þannig laga séð, og sjálfstyrkingin er þarna inn á sínum stað og að koma máli sín á framfæri þarna fléttum við inn í fundarsköp, þessi námsáttur hét áður að standa uppi og tala og samningatæknin kemur þarna inn. Þarna eru búin að í rauninni taka alla þar greinar sem að mest voru kerðar og þótt í rauninni mikilvægastar í gegnum endurskoðun og umsagnir undanfarin ára. Þá var þetta niðurstaðan úr endurnýjunum. Nú við skiptum þessu svona til bara hagræðinga fyrir félögum. Þessi skipting er ekki heilög. Þetta er í rauninni ef að félög vilja hafa lotuskiptinguna að þá er það bara mjög gott annars er þeim frjálst í rauninni að stilla upp námstefnu fyrir sig og sína trúnaðamenn og við fylgjum því þá bara eftir. En lota eitt er sem sagt 24 kennslustundir, það er þjóðfélagin og vinnumarkaðin og trúnaðamannastarf og stafar og eins ef að félögin sjálf er að koma að með sitt félag og kjarasamninga þá er það náttúrulega 8 og 8 og 8 kennslustundir, það er að þjóðfélag vinnumarkaðum eru 8 stundir, starfsemi félagsins og kjarasamningar 8 kennslustundir og trúnaðamaður starfa á staða 8 alveg eins og var í gömlu námskráni. Nú önnur lota þar er samskipti á vinnustað 8 kennslustundir og eineltið inn í því. Nú túlkun kjarasamninga og hagfræði 8 kennslustundir, lestur launasæðla og launaútreikningar 8 kennslustundir og lota 3, þar kemur inn vinnu rétturinn 8 tímar, almannatryggingar og lífeyrissjóðir 8 kennslustundir, nú vinnu eftirliti, vinnu vendin og virk 8 kennslustundir. Í síðustu lotunni þá er sjálfstyrkingin 8 kennslustundir. Nú koma máli sín á framfæri og fundarsköp, 8 kennslustundir og svo í lokin samningatækni. Þess má geta að félögin geta pikkað út alveg svo áður, staka námsþætti út úr námskráni og verið með einstaksnámskeið ef þau vilja og klift þetta niður alveg eftir þörfum. Og sama er með þá námsþætti sem voru í gömlu námskránum. Það er hægt að fá það sem bara sér námskeið, stök námskeið ef að félögin óska eftir því. Nú helstu breytingar sem ég nefndi að einelti fléttað inn í samskipta þáttinn
og fundarsköp inn í að standa upp og tala og túlkun talna fléttað inn í hagfræðina og túlkun kjarasamninga og starfsemi stéttafélaga sett inn í þjóðfélag og vinnumarkaðinn. Nú stjórnunarstílar og leiðtoga, það fléttað inn í líka trúnaðmann starfans og staða, þar að segja hvernig leiðtogar vinna, hvað þarf að vera að gera til þess að vera góð leiðtogi og mismunandi stjórnunarstílar sem eru skoðaðir þar. Nú, eldri námsvættir og valgreina verða áfram í bóði sem stök námskeið og eins og ég nefndi áðan, þá geta félagið rafað upp sjálfsínu námsskipulagi. En það sem að við erum líka að gera, það sem við erum að gera núna og byrjum strax í rauninni í vor, það er að auka áherslu á rafræna vinnslu, þannig að það er verður regla núna að nemendur sem eiga fartölfur eða iPada eða góða farsíma, að þá koma þeir til að nota það mjög mikið við í vinnu sinni á námskeiðum verkefnavinnu og leit á vefnum. En það er líka það sem við stefnum á að það er að minnka pappír. Það er mjög nauðsynlegt að draga úr pappírsprentun. Nú handbókin eins og nefndi á þann, þá er hún ansi úrelt og það er líka það sem að var það mjög mikið ósamræmi milli handbókunar, handbókar ASI-félag og BSB. Handbók BSB hafði ekki verið uppfarð eins oft og hinn handbókin, þannig að fjórði kaflinn verður algjörlega tekin í gegn. Nú BSB er þessa nefndir að endur skoða sinn hluta að réttinda kaflanum og líka það sem er dálítið sérstakt að þegar að farið var að lús lesa fyrsta kaflanum starf túnamannsins að þá komi ljós að allar tilvísanir í þeim kafla miðust við almenna vinnumarkaðin og hvergi vitnað í lög kjarasamning opinbera starfsmanna þar sem að störf trúnaðamanna inn í þeim geira eru skrifuð inn. Þannig að þarna verða líka að samræma upplýsingar en það er stefnt af því að það verði ein handbók fyrir bæði aðildarsamtökin því að við erum með fjölda opinbera starfsmanna innan Alþýðusambandsins og líka innan BSB er hópur núna sem að heyrir í rauninu undir almenna markaðin. Það er til dæmis hluti félagsmanna innan SFR. Nú hún verður til áfram á prenti en stefnt er af því að hún verður meira notuð rafrænt, þar að segja á vefnum. Nú endurskoðunin er langt komin. En við stefnum af útgáfu nýrar handbókar í upphafi árs 2018. Og framtíðarsýnin í þessum efnum, það er eins og ég sagði að minnka pappír, þannig að við stefnum að í framtíðinni. Þetta er líka spurning þar sem við erum að horfa á skipulag námsins, það er að segja, við stefnum að því að námsgögn verða send fyrirfram til nemenda í gegnum tölvupóst og þá reynir á að við fáum nafnalista með netföngum viku fyrir námskeið eins og á í raunin að vera en það vill nú vera dálítið seint á ferðin oft því miður en þá komum við til að senda námskotnum fyrirfram til nemenda þannig í staðin fyrir að prenta glærur og verkefni og annað og þá eru nemendur komnir með það til sín áður en námskeið hefst. Við erum líka að auka fjarkennslu, við náttúrulega byrjum á þessum fjarfundar erindum. Við erum líka pröfukert tvívegis dreifnám, það sem er bæði stafalótur og dreiflótur sem að hafa reynst mjög vel en ætlum að fara enn frekari útrás í þeim efnum með tilliti til þeirra sem að eiga mjög erfitt með að sitja námskeið og þar með er það sjómenn, bílstjórar og starfsmenn í virkjunum en stærsti hópurinn sem að sótti dreifnámi sem við erum búin að vera með í tvígang eru vélstjórar upp í virkjunum. Nú við erum að fara af stað með innri vef félagsmálaskólan áþekkan svona kerfi eins og starfsmenni með
þannig að nemendur skrá sig inn á vef félagsmálaskólan og eru með þá innri skráningu þar, þar sem þeir geta sótt upplýsingar um það sem þeir eru búin að taka og í framtíðinu koma þeir með, til með að prenta þá viðurkenningaskjölin út af innri vef. Og eins og segi, við erum að fara í þessa nútímavæðingu. Hins vegar þau félög sem hafa sent nafnalista til okkar að þá getur náttúrulega viðkomandi félag skráð nemendur í gegnum vef félagsmálaskólans frá bara sinni skrifstofu. Við erum með listan í höndunum og skráð þá sjálfur nemendurinn.